ego tugaruke rero hano muri sitidiyo kugira ngo tubane tuganira ku nkuru zadukodze ko muri iyi ndwi. turabona turavuga rero ko hariho ingingo yafashwe na leta y’u Burundi yo guhagarika ibidandazwa bitwagwa mu rwanda iyo nkuru rero cyangwa iyo ngingo ikaba itashimishije benshi na cyane cyane abanyarwanda bamwe bamwe hamwe n'abarundi hariho rero ingaruka iyo ngingo yashoboye kuzana kandi izo ngaruka nziza na mbi ingaruka mbi ni uko mu rwanda havugwa yuko urudandazo rwaho rwagabanutse cyane ku bice mirongo ine ku ijana ku ruhande rw'uburundi nago hariho abavuga yuko ibintu bimwe bimwe byaciye bigabanuka ibiciriro kubera yuko bitagisohoka mu rwanda abandi nabo bakavuga bati ibintu bashorera mu rwanda birabura isoko bikononekara ariko rero leta y'u Burundi ntacu irashobora gushyikiriza ku bijyanye n'inyungu yoba imaze kuboneka bivanye n'iyo ngingo cyane ko hariho agahombo kamaze kuboneka kubera iyo ngingo hariho rero n'iyindi nkuru rero ijyanye na wa mugwi wo kuvugana ukuri no guhahiranira uwo mugwi rero nawo watanguye icye se akazi ka kawumurantunga wo kumviriza abo bose bafise icyo bavuga ku byabaye muri kahise ariko rero hariho bamwe bamwe bari baravuga bati icyo gikorwa kije hataragera kubera ingorane igihugu kirimwo abandi bakavuga bati oya uwo mugwi utanguye hageze abandi nabo bakavuga bati haracakenewe byinshi cyane na cyane cyane mu bijyanye n'uburyo bw'amafaranga acanke ibikorwa abantu bashobora gukora ibikorwa bimwe na bimwe muri uwo mugwi batarashobora kuboneka kandi naho boboneka nta gahembo gashobora ka kuba kahari ko kugira ngo e, bahembwe bakavuga yuko vyiza ari uko uwo mugwi wobanje uo ukarindira gatoya e, hako uca utangura guhamagaza abantu kugira ngo baje gutanga e, amakuru y'ivyyo babonye vyabaye e, muri kahise bitameze neza reka rero tujye mu gice cyacu kindi tujye dutangurira rero ku nkuru nyamukuru w'inonci zo kuvugana ko ijyanye nawe amumenyesha amakuru jean bigirimana gushyirwa uno munsi ataraboneka nawe akaba yarazimiye kuva itariki mirongo ibiri na zibiri mu kakaro muri uno mwaka nyine